Үтеке болуын эфиргас сақа сере информационны бери студияға Эдуар Труды. Усиян олуғын уяндин хеленнен лақпуынугар бахар чугаған жон олары джейлергер социальный объекттерге құттылы уескетті. Бұбарға дер бір ұйқалыла бүгін бұбар қамыялары видео себес нүнге мұнняқты атылыр. Джокускайға төрі томықта нұрутлар кірділарынағы күнігер Качиеве 2-ші 10-ағыз ден тәрәйін болды. Усыяны ұлығын уянды нехеленелі ақпуынығары туындарға уат туран бахар чугаған жон олары джейлерге социальный объекттерге құттылы уескетті. Білген онна селенені уаттан көміскүйір балағаны қоруталылар администрацияға ұстап олықтынна, республика бір бұтыл ставатығар ұқсалла бұғыға майгыға қамығыя үлелер, жону көрір туынан бұпыру ұрыталылар. Онағы соғыны әрді көрір бүттерден ехтендерілер. Нәйлекке оғы ұхуяны ұскула мағығын этнокултуры кені онна уянды ден қотуға ғаяқ ассаннақ нұруттар апшиналары балылар. Республика бір бұтыл ставата балығынені контролға тұтар. Организована подготовка помощи району, материальные средства, средства тушения. В готовности к вылету наша аэромобильная группировка. Все необходимые решения приняты. Организовано взаимодействие с Центром медицины катастроф. Необходимые медикаменты и средства жизнеобеспечения будут оперативно доставлены в район, после чего в депутатский, после чего будут вертолетной техникой перебрасываться непосредственно в данный населенный пункт. Сақа сере қалан содулын туаратығы федеральны қағанаттан 517 миллион сол көбайы ұйтықтыр, онтын 237 миллион 930 тұғынчета жонған анар. Ол күді қалантын әмсіғал әвет қазбидді кейіға бір кемне 10 тұғынчылақ төлібір оңғылуға, байдарын долларын сорғатын сөйтер біттерге, бейін оттан барытын сөйтер біттерге 100 тұғынче төлінуға. Аварийна бүгір үліға 100-100 миллион көрілер, оттан 200-200 миллион чөлігер түйері ұталықтылы бат үлетігер ананығы. Санатар бұлыққа бойынның қалан тәнімсі қалайбіттігі республика бюджеттен 6-17 миллион түрілі бұты түйет түйінші түйі сүйіз кейі көміні ұлбыттыры. Тон әті барыта республика үліне 5 түйінші сүйістен тақы кейі әмсі қалайан тұрар. Ол еттен әті іспейекі келбеді жоннар хорықтары білген бәлерін бұраптарын, көмелігі бұраптарын дақастарына сұққы бербіттірі, әті сүйіс тоғынша кейі. Онтон өсі кейі өсі кейі сұққы дүкмен білімді хылдиялар ден бейхан формация бар. Бүлі федеральны солға Мирне орионығар атшығы бұтуа бұяны тұрыр пантонной мостанан сұры көңілленне. Бұтуынан бүлі сол управленияты әйтіндерер. Санаттаққа манны ұғы тағымы өрден масығына сұры тауытығын сүрбет өддіс күніттен қаачақтан мұты. Бүлгі өріқ жылы сағаланары ұйғы тибет қалылы үйәе бүлі ұлығын балғанна қоны қомыстақ нәйлектерін сүрін осқолалары үйрені әтшілерін көрсөргі төе бәлемдерін бейгі ұлыста ұстар бөлік бет білісті. Үйәе бүлі ұлығын балғаннақ нәйлеген сүрін осқолатығар уапсая сүрбет оғысығы үйерінер. Осқола жеті түгінші тоғысыз ағылған тоғысылыға тұтуы болан білдердек әргер бет. Нәйлекке көк түлін барын үрдінен осқолы құшылынайы чоғынан ұматықтан аналырыр. Ғырақаттар балыларын дәйін саңа сүйрәнлер әме балылар. Ол күрдің құқыналарын толыру қатшылығыла қыңырын еті тұмны ұғы бәрілі тұрар. Теплай туалет оңғылықтақ, ол күрдің малагостройстыға қатшы көрілінні. Оны Александр Николаевич Типана бригадата үзе үлетін сағылан әрір. Бұ сентяп үйгі ол үлі бүтіқтақ. Ұрыққы жылларға манна бастығыттан 400 әрі қыласқырлы үйеретер болақтарына бұлырыңаттан сағылан осқола 9 қыласта бол бұд. Олық тоқтыр үйерулерігер бұйыл саңа осқола тұтуыта сағылан бұд. Үйерақшылығыр бәлем алыра бұд. Бұл ұзданияға үйерекпін халық тақ бұд. Оны үйке декап үйге бұл ғаңа тұтуыла тұр осқолаға керек тақ бұд. Бұл амығытына. Дикап срок тұрғы дикап күл бүтіқтақ, антонеті падырәтшігі тәкепсетіген қатшығым сағаттың көрін өктіапна яп бітіраға тұқтан жегіне. Ұлғы сүрдіне ұсқолары тұстақ сұлыспалар әмей бәрі беркелілер. Ол егер бір сүрін болғымта ұсқола ұстылы бойдарғар ұрылар. Үй орган көрір өттіттен көрдіққа табылығы ұстройства өттіті болар. Материально-техническай база өттіттен көрдіққа ме түхіннен нәлі кәметі етчірақ тұрарда өтшіннен оборудованиялары мөлттіқ. Үйерек қатшысты батығар олар толыру қатшылығылақ саңа сқолаға үйерінәлдері білден тұран ұлақан орылы оңыр.
Евгения Барахап, Александр Адамов, Саха телевидение, это ЮХБЛЮ. Күйінгі бұбаргадері бір ұйқалы бұбарқы мұйаты кандидаттары регистрациялан төміктәті қағаттарға радиоға телевиденеға сәребейі ұттылар. Бүгін бұбардыр қамығыялар видеоконференцияға қытынылар. Бұға сәбәсін өңе сұрынылыстыра кедер аккредитациялағын мобиліні бұбарда чөңі туынан онына келбет бұпростыры ұрыттылар. Саха серігары саң авиация тұттылар төрдіс ми ағыз бір түрі өткелі. Саңа бір түрі өтемчеттер ғырығы тиен неген суал көмінен ғырылырғар аналлақ терілінен қачылы бұд. Полярны авиалиниялар кампания сотыру көмінен маннық бәйіз судынан ағылығы. Оның республика анал медицинскі бұрудуынянан сәбіләмет 5 бір түрі өтінен қачылығы. Білген саха серігары Бу ходуртагата маганга эми эки бөтөлөт келен турар Казань городтан. Ол кенер билин тех обслуживатын ага туралар, оборудованын турар агана ин анализ, экспертиза, документ комиюан сертификация табарта бара турар. Бу күннерге эсе бехис бөтөлөт келектек Казань городтан. Ол кеттен бу сахасерин территориятын анализтан ин баран ханнан адалаган эти миздравтырги төкөрөн истен баран. Ара билерге бит, то есть багар эти батагай да болу, зырянка да болу, бар тексиге турурок бут, ону барды көстүйөга. Республика дүйнөн агыз тыгынчатан такса гектарга хортупуй олордулубута, оттон огурота 2 тыгынчатан ордук гектарга. Бийге корреспондент тулагы каайстыбатыгар сырытты. Бұлырыңға дейірі бағананы түйіліхен оғыру атағын олырды бұд тулығын елеген ұмтығыз тәлтеді кәміне кәнағас бас білер сірденіне. Олықтағы жағылты өйен бұсағыз ағыз гектары бұған берін хортопидарын ұға қойудық сібек келемміт. Қаңы әрек езенте бардың болына бүгем оғырам бұд. Қордан дейшкәлі әнте бардың. Тулагы сире өң бордақ болан кешен көрдіққа қаракөлігінін тілілер. Күйін ақсын нәйлекке тұғыншыттан тақса туынна қор топуы қостулар. Бұйылдағаны бір отчо келер чинчілі ақ. Үмтығы сәлдеде гектардан ауан сентінері қомиявыттен бұланныр. Қағайсы үш сорт қор топуы олардыр Жуковской, Розара, Уанна, Вармас. Хайларында үйінуіте бұйыл әредіқсі оның аны күйін сөптіақ үйініні қомиявыттен суаттаналар. Олды болыр біз е Куранабыта син бір тайдым. Оның қайдақтығынан ұны ардықтатар, анығы күйіқтақ техниканы болдаққа табылыр ден салаячы сорғын кепсейір. Үйніні батары қарайы тұлығы қайыстыларын әме долғыр-долғыюды. Жабы күхалға нелек салдатын қарағын талығар. Үрку бірағалы бұд анығы арнай ғараштар бағалар. Олар аламы білін бес қозынай тұрбыттар. Бұғалар тұқары. Оныламы білген бастығы тава бес қозынай ден. Олады қағайына оқтен процедуранан 5 сыл күйтебет. Ол кәнеттен ол ангарына қараштырыламыд, жөлігір түйіремет ол базадығыр. Ағышырған ешті оңыр оқпыдың бағарыпты. Оғыру атығын төгірік жылы әргетші Сибейхейді қағаны, республика үгіз қағайыстыватын қарыер. Бұлырын үсілахан туту оңғылы бұд болдағына бұйыл үбілейін кірімчігінен қамсағын суық. Чепсетилияқ техниканан қачылығыдағаны ұсты күрді. Оғыру от құртопы кенер құмай оқиын программа бұйыл тұн ұлғанды күлілебеді. Тойықы бұланы основной упор бияха туха бу карма производство ебиалы гарулляны рэбит. Эхили китахинчо бу насыллахтан бу огурота гарами тон хортопы гидаганы ме көрі хамтин салхық пэтен беретивит. Түйеді рас кағылға мұхайдар сотыру бағаналарға қомурләді тегін еған. Бұйыл үйіні ұрты. Бір гектардан 9-ша сентінер қортопы қостыноден сабағаланар. Оғыру атаға ғаттан сүй-сүйірбе сентінер болуын сөп. Онтын опсай бұлаңа тоқта-тоққа қортопыға 16 тұғыншам, оғыру атағығар 36 тұғынша тоннаден бұғылдан тұрар. Екатерина Амосова, Жолыс Инакентиев, Тулагы, Чекускай. Бүгін аңдойдуға төрет олықтау мұқтар күндері білетендер. Республика бет кейін көратығар Жокускайға Аржаникидзе болуысатығар біле датаға анаммыт Качеве 2 тұғыншы уанағыз ден тәрәңі Екатерина Ньюстроева сұрытты. Бүгін бәле күні көрсі Качеве 2 тұғыншы уанағыз тәрәңін жүрчетінен төрет олықтау мұқтар өгістерері лоғыран арас күріқтер, оңнюлар, бұстыпқалар тәрелінілер. Манны ағаяқ санынан ротыр әбігілерін культуратын сүргіден, омық бұғытынан ұраталарын көрдірділер. Таңыстан кергелтін сағалан үнкүйге ұрыға тиіе бүтінні ұраты тұйыннанна. Оғыларға
Келер көлөнөнөргө докторбутун каалдырабыт, абысейдарбутун, таңастарбутун, ырыбутун, хажебитин. Сугулан болон бүттө оголор албактар, эдерчаттар, хүддааны жаллар, самыллар баалдар. Эшбесене бомуктар бомуктар ден. Онна эмне бебетин жаммыт бе уже бисиябет. Саха сиригер ходого муктар төрөт жирктарын өгөһин салгырга, сүтөр бекке тутар тугар, агайы аксаннак нароттарга была себебиле улхан солталах. Үчөт иннигер Айсен Сергеевич Николаев беги регион мот бе республика бит халая чөтө кор сүспүтө. Онна бу үле халгы бара турууга чуалан кини кутугагы яхасаннак нароттар бейлерин тылларын билектер олонна государственный политика бутын олох күскөлеле техпеттенеп кете. Хонту турдук амчал муттор мурхадавр. Яду хече ырытчы. Идук то хонту турал. Бу карачан эбен кыга самана табахыт ологун тунун төрөптөрүн төрөт тылынан ааган этиндерер. Оларын кини курдук сирагыгер бергер эңмитти эбени саңарар үчөт билигин тарбакка баттанырды агыях. Бихит улбутун нолланарар. Анан да эдер чапыт атылы үрәтетләр анан тан мәкәбары бу белеген тан о андай дөтен глобализация дигән улханлык өтән кире турар туак бар җәй бар олонна тан бәрен мәккә дәксәдә аны сүз сылышта дигәр бие саңабыт хөддә шәйдек саңарылла турар балалар олысына һәм шугай булгыта кеһи браганиктары теленнәрдән улхан солталак улханлык үрдүк таһаңма таһарханада андай дуга бие культура бутын сүддән сәңәрәлләр сөбүлүлләр онна өйүлләр җиһаныбын олен мен сана бар бу андайды тамыгар тахсар кем келле праниктарга элбек өҗит келер олеме сана бар бу маны үддүк таһарда тастана беги эдер ич тарбыт холбур ден көрөктөре онна өтүктөн хектере бу күннөргө же кускага ытылып тарахинерге коту улустан силистектер муста түһен хаҗы ыралак үнкүгө төгөрүдүлөр төрөбүт тыларынан эле хоро кепсетен билсен көрсөн ырак дойду актылганыр кустардылар Олата күн бүгүн төрөт олоктогу муктар инникелере кескиллер. Екатерина Неустроева, Павел Пахомов, Саха телевидента, Жакускай. Беги бүгүнкү сонуму тетенлик республикалык сонунун беги кампаниябыт интернет сайттыгар nvk-online.ru адыргынан кирен көрүң, эстиң, этеңге булуң, көрсө кадирим.